Hi, welcome to Spark Medical Bilingual Orofacial Pain and Oral Medicine Channel. スパークメディカルの口腔顔面痛口腔内科チャンネルへようこそ。今日もこちらの動画ご覧いただきどうもありがとうございます。さて、今日はこれからまたアーティクルレビューを行っていきたいと思います。今日の論文は Colchicine for the treatment of COVID-19。コルヒチン、日本語ではね、今英語ではコルチシンって言いましたけれども、日本語ではコルヒチンというふうな名称になりますが、それがコロナウイルスの治療にとってどのような影響を及ぼすかというレビューになります。Today, I am going to review an article from a Cochrane library. The title of the article is Colchicine for the Treatment of COVID-19, which was recently published in Cochrane Review, 2021 issue number 10, so it is the most recent article or the publication. The author is Mikolajewska and Fischer, Dr. Piechotta. So, I will put the link on the description box, so if you'd like to read the entire article, feel free to go to the cited article.さあ、先ほどね、論文、筆者の名前なども読み上げましたけれども、論文自体は、また国連レビューの方ですね、国連ライブラリーにアクセスいただくとご覧いただけますので、元論文、こちらをご覧いただきたい方は、皆さんそちらをアクセスしていただければと思います。まず、そもそもこのコルヒチン、あるいはコルチシンですね。これがどんなお薬かというと、昔から痛風に対して使われているお薬になります。First, what colchicine is that this is a medication commonly used for gout. There was an article which explained about the mechanism of action of this colchicine. So first I will cite the article and read a part from that article.Now, this article was published in the Journal of Arthritis and Rheumatology 2015. I will also put the citation in the description box, so if you'd like to read it, then please access from there. まずコルヒチンがどんなものかというお話をしていくんですが、これちょうどね、薬理作用について書いてある論文がありましたので、こちらは2015年に Arthritis and Rheumatology、こちらの学会誌に書いてある論文、こちらも出典参考文献は説明概要欄のところに書いておきますので、そちらご覧いただければと思います。The primary mechanism of action of colchicine is tubulin disruption. This leads to subsequent downregulation of multiple inflammatory pathways and modulation of innate immunity. Newly described mechanisms include various inhibitory effects on macrophages, including the inhibition of the NACHT LRRPYD containing protein 3 or NALP3 inflammasome, inhibition of pore formation activated by purinergic receptors P2X7 and P2X2, and stimulation of dendritic cell maturation and antigen presentation. Colchicine also has antifibrotic activities and various effects on endothelial function. The therapeutic use of colchicine has extended beyond gout arthritis and familial Mediterranean fever to osteoarthritis, pericarditis, and atherosclerosis. So that was the mechanism of action explained in this article. これをちょっと日本語で少し訳していくと、まず一番最初の MOA ですね。薬理作用っていうのは tubulin disruption であると。で、これがその後に出てくる炎症性の、経路というのをストップする、あるいはそれを抑制する。なおかつ innate immunity っていうと先天性の免疫機能ですね。これを調整する modulate というと変化させるということになりますけれども、newly described mechanisms は新たに
今議論されている薬理作用というのが NALP というのはマクロファージ系のプロテイン、こちらをインフラマソームっていうと炎症インフラマソームですから炎症性の酵素、それを分解する酵素ですね、こちらの方に関わってくると。なおかつ pore formation だから細胞pore を形成する purinergic receptors P2X7 と P2X2 のところを抑制する。それからdendritic cell というと樹状細胞になりますね。こちらの maturation and antigen presentation だから樹状細胞に分化していく過程と、それから抗原の定時機能っていうのを活性化するというふうにあります。それから anti-fibrotic activities なんで線維化を抑制するというところもあって、endothelial function っていうと血管内皮細胞になるのかなのところの機能にも影響を及ぼすということですね。さらには therapeutic use of colchicine has extended beyond gouty arthritis and familial Mediterranean fever to osteoarthritis, pericarditis, and atherosclerosis というふうに書いてあるので、これはもともとはね痛風系の炎症、痛風性の関節炎に使われていたお薬、それから家族性、これメディテレーニアンっていうとごめんなさいね、これ私具体的に日本語での疾患名はわからないんですけれども、ファミリアルメディテレーニアンフィーバー、これはメディテレーニアンシーこれはね、皆さん Familial Mediterranean Fever 調べていただけるといいんですけれども、それから Osteoarthritis という関節炎、変形性骨関節炎ですね。それから Pericarditis っていうと、心筋、Cardiac だから心臓、心周囲の炎症と、それから Atherosclerosis なので、血栓とかね、そういったものに関わってくるものに対しても応用がされてきているという話になります。Colchicine、日本語ではコルヒチンですね。私自身はこれをね処方したりはしないので、詳しくはねあまり使ったこともねなかったんですけれども、これが COVID コロナ感染症に対して検証されているというので、なぜかな、これ痛風のお薬だったよなと思って、これ興味を持って読みました。Well, I don't use colchicine in my clinical practice, but I kind of vaguely knew this medication was for gout.And I found this article on Cochrane Review saying that this has been being investigated for COVID-19 treatment. So I was just curious and wanted to read more about it. Now, what I found out was, let's see, the background objectives, search methods.In the background from the abstract, they're basically saying that, there had been multiple proposed treatment for COVID-19, but there isn't like a set gold standard treatment, and, you haven't been able to find out, okay, this is the treatment for COVID. So, that's why they are doing this investigation from this Cochrane library. まずアブストラクトのところは、そんなにバックグラウンドで、大きなことが書いてあるわけではないんですが、何が書いてあるかというと、COVID-19 コロナ感染症においていろんな治療がね模索はされているけれども、まだゴールドスタンダードの確立には至っていないので、いくつかの治療法が検証されているところである。その中でコルヒチンっていうのはこれのanti-inflammatory medicine 消炎効果があるので、こちらを検証しているということになります。確かにね、さっきの論文とか見てみても anti-fibrotic effect、 つまり、この肺の症状に関して、例えば線維化がね進んで呼吸困難になってしまうとか、そういったところを炎症を落ち着けて線維化を抑制するという意味では確かにね理論的には合っているのかもしれませんが、本当にこれが効果があるのかどうかという検証になります。In the mechanism of action that I previously mentioned, they mentioned about anti-inflammatory effect as well as anti-fibrotic effect. So, if a COVID infection is a pulmonary infection affecting lungs, causing inflammation and fibrosis, so, this may be a logical
thought to investigate, okay, how about colchicine? But, let's see what they found out. They included randomized trials, and irrespective of disease severity, age, sex, or ethnicity. They included 3 randomized controlled trials with 11,525 hospitalized participants. More than half were male, and 1 RCT randomized controlled trial with 4,488 non-hospitalized participants. So a little less than half of that population was male. Mean age of people treated in hospital was about 64 years and was 55 years in the study with non-hospitalized participants. Further, we identified 17 ongoing studies and 11 studies completed or terminated, but without published results. メインリゾルトの結論のところですね。ここでは3つの RCT が含まれて、その中に11,525人の入院患者、このうちの半分以上が男性であり、なおかつ1つの RCT は非入院患者が4,488で、このうちのちょっと半分より少ないぐらいが男性だったというところになります。入院患者は64の平均年齢が64歳で、それから非入院患者、外来ですね。外来の患者は55歳が平均だったようです。なおかつ最後に書いてあるのが、まだ17個の研究が今行われていて、それから11個っていうのは終了して、あるいは何か中断されて、なおかつまだ何か論文として報告されていないものが見つかりましたというふうに記載があります。そのうちのまずは3つの RCT ですので、今後この17個の ongoing studies がどのような結果になるか、なおかつ11個の研究が終了してまだ論文が発表されていない、そこからいくつかまた結論が出てきたら、また今日お話しする内容というのも変わってくるのかもしれません。What I just said in Japanese, I wanted to add in English is that what I am going to talk about from now is the result from this study, but they still have 17 ongoing studies and 11 studies completed or terminated without published results. So what we will find out from later on may completely change what is written here. So let's see what we know about colchicine for COVID-19 at this point. Okay, so colchicine plus standard care versus standard care alone, or plus or minus placebo. First, treatment of hospitalized people with moderate to severe COVID-19. All-cause mortality. Colchicine plus standard care probably results in little to no difference in all-cause mortality up to 28 days compared to standard care alone. Unfortunately, colchicine did not seem to help with all-cause mortality for hospitalized people with moderate to severe COVID-19. Worsening of clinical status. Colchicine plus standard care probably results in little to no difference in worsening of clinical status, assessed as new need for invasive mechanical ventilation or death compared to standard care alone. Unfortunately, colchicine did not seem to help stopping the COVID-19 infection disease from getting worse. Improvement of clinical status. Colchicine plus standard care probably results in little to no difference in improvement of clinical status, assessed as number of participants discharged alive up to day 28 without clinical deterioration or death compared to standard care alone. Here again, unfortunately, there was little to no difference in improvement by using colchicine for the patient with COVID. It did not seem to improve their clinical status. In these three findings, what they basically said was for hospitalized people with moderate to severe COVID-19 infection,
Colchicine does not seem to have any effect, unfortunately, to either improve them or prevent them from dying or from stopping from worsening of their symptoms. Now, I am going to mention that in Japanese now. まずですね、このコルヒチンですね。これが、コルヒチンプラススタンダードケアとコルヒチンを使わなかったケースを比較してのことですけれども、入院患者、中等度から重度の COVID の感染症についてですね。まずは、この all-cause mortality、致死率というんですかね。全原因の致死率というところになりますが、残念ながらコルヒチンというお薬は little to no difference、 つまり小さいあるいはないになりますが、 mortality up to 28 days、 28日後のこの断面で見たところ、この致死率を減少させる、あるいはもちろん増やすとかね、減らす、そういった影響はないという結論になっています。 Worsening of clinical status、 現在の症状が悪化することをコルヒチンは防ぐことができるかというと、残念ながらこれも little to no difference in improvement of clinical status というふうになっています。つまり残念ながらコルヒチンが、これをね、症状が悪化する little to no difference in worsening of clinical status assessed as new need for invasive mechanical ventilation or death compared to standard care alone。もしもこの臨床の症状が悪化するという基準を死ぬ、あるいはメカニカルベンティレーション、人工呼吸器ですね、あるいはなんか機械的な呼吸をねサポートするものを使わなきゃいけないのを症状が悪化すると定義した場合、これもコルヒチンを使うからそれが起こらない、あるいは、そのリスクが低くなるっていうことはなかったですというふうになります。で、最後にここの3つ目書いてあるのが Improvement of Clinical Status、 つまり今の状態よりももっと良くしてくれるかというところに関しても28日目のカットオフポイントで考えると Little or no difference、 つまり、小さいあるいは差がないというふうな結論に至っています。ここから、そうですね、Quality of life including fatigue and quality of life, including fatigue and neurological status. We identified no studies reporting this outcome. つまり QOL とか、それから疲労感、さらにはその他の神経系の症状に何か影響を及ぼすかというと、これに関連した研究というのはこのレビューには含まれていないというふうに報告しています。Alright, so they don't get better, it doesn't prevent them from dying, it doesn't help them from improving. Does it have any harmful effect? Adverse effects. The evidence is very uncertain about the efficacy of colchicine on adverse events compared to placebo. Serious adverse events. The evidence is very uncertain about the effect of colchicine plus standard care on serious adverse events compared to standard care alone.Alright, so it doesn't harm them, it doesn't seem to harm them, but it doesn't seem to improve them for the patients with hospitalized people with moderate to severe COVID-19 infection. じゃあね、よくするっていうことはなかったけれども、何かコルヒチンを使うと悪影響があるかというと、普通の副作用、さらには重篤な副作用、この2つに関しては、それをコルヒチンを使ったからといってひどくなるねということは幸いなかったですねというふうになります。次にお話をしたいのが Treatment of non-hospitalized people with asymptomatic SARS-CoV-2 infection or mild COVID-19. Okay, so this section, first I started off with Japanese and then I read the title or the part section in English, and now I was like, okay, which should I proceed with, English or Japanese? But first I will proceed with English. So for the patients with asymptomatic or mild case of COVID-19, all-cause mortality. The evidence is uncertain about the effect of colchicine on all-cause mortality at 28 days. So it doesn't seem to help, doesn't harm them. It doesn't, just don't
won't do anything. Admission of hospital or death within 28 days. Colchicine probably slightly reduces the need for hospitalization or death within 28 days compared to placebo, risk ratio being 0.80. 1 RCT, 4,488 participants with moderate certainty evidence. So that's nice. If you limit the patients in asymptomatic or mild COVID cases, colchicine does seem to reduce the need for hospitalization or death within 4 weeks compared to placebo. But the change, it says, slightly reduces the need. So maybe you'd like to read up on the original article that was included in this review if you'd like to see how much effective it was and how it was used and, for which case it was used. そうですね。まずは日本語に切り替えていって、じゃあ無症状の SARS-CoV-2 インフェクションあるいは軽度の COVID-19 の感染症についてはどうでしょうというところを検証しているんですが、まず全員性の致死率ですね。All cause mortality。エビデンスの確かっていうのは uncertain、つまり不明確であるけれども、コルヒチンっていうのは28日のポイントでの致死率には何ら変化をもたらさないように思うというところです。ただ、マイルド、軽度からね、無症状の人がここ普通もともとね亡くなるっていうのは考えづらいですので、ここはね差が出なくて不思議はないのではないかなと思いますが、ここですね admission to hospital or death within 28 days 入院あるいは死亡4週間の間でその患者さんが入院する可能性あるいは死亡率も含めてですけれども、ここに何か影響を及ぼすかというと、実はですねコルヒチンっていうのが slightly reduces the need for hospitalization or death within 28 days compared to placebo。プラセボと比較すると、わずかながらも入院の必要性あるいは死亡というのを4週間のカットオフポイントで見ると、このリスクを下げるというふうに言ってるんですね。リスクレーシオ、リスク比が 0.8 で、それから1つの RCT でN 数が4488で、これは中等度のエビデンス確信性というふうに書いてありますね。ただこれはあくまでもレビューで、オリジナルの論文を見ていただくと、じゃあどれだけ効果的だったのか、どういうタイミングでどういう要領で使われたのかなと、これをね知りたい方はまずはこの Cochrane Review のこの論文にアクセスしていただいて、でここでサイトされている元論文というのをご引きして見ていただくと良いと思います。So, this is an interesting result. So, if you'd like to read up on the original article, I would first like you to access this article I'm reviewing right now, and there you will find the list of references. And, that way you will be able to access the original article. So, if you'd like to read up on it, please do so. All right, so symptom resolution, we identified no studies. Quality of life, including fatigue and neurological status, identified no studies. And adverse events, the evidence is uncertain about the effect of colchicine on adverse effect compared to placebo. And serious adverse events, colchicine probably slightly reduces serious adverse events. So, adverse events reduces, I don't really understand the meaning of the sentence because I thought this was adverse events taking colchicine, but it says colchicine probably slightly reduces serious adverse events. So I don't know what to make of this statement. でここ QOL からそれから疲労感とか神経症状、これに関してはこういった文献は見当たらなかったということと、それから副作用というのがエビデンスというのは不明確、不確かながらも特にねプラセボと比較するとエビデンスちょっとよくわからないというところが書いてあります。一番最後の
重度のねこう adverse events 副作用って書いてあって、コルヒチンがこのリスクを下げるって書いてあるんですけど、私ここのセクションってコルヒチン飲んで出てくる副作用なんじゃないのかなって最初思ってたんですが、なんかコルヒチン飲むとそのリスクが下がるってなんかよくわかんないなって思って、プラセボと比較するとなんか良かったっていう判断なんでしょうかね。まあここではちょっとよくわかんないなっていうふうに言うしかないですけれども、他のねステロイドとか、抗ウイルス薬とか MAB 系ですねと比較するような、コルヒチンを比較する文献はなかったというふうに書いてあって、その他のフォーミュレーションドーズスケジュールとかね、そういったものは比較検証したものはなかったと書いてあります。They also mentioned about colchicine versus another active treatment, but they said no studies evaluated this comparison. They look for a article which may have compared with corticosteroids, antivirals, or monoclonal antibodies, but unfortunately they couldn't find any articles related to this topic. Now, different formulations, doses, or schedules of colchicine, if you compare, if you know colchicine could be effective, when to use it, how much to use it, that study, they couldn't find any. All right, so author's conclusions. Based on the current evidence, in people hospitalized with moderate to severe COVID-19, the use of colchicine probably has little to no influence on mortality or clinical progression in comparison to placebo or standard care alone. 著者らの結論のところになりますが、今の現時点でのエビデンスでは、入院患者、中等度から重度の COVID-19 の患者においては、コルヒチンっていうのが致死率を下げたりとか、疾患の進行を抑制する、そういったエビデンスは見つかりませんでしたというふうに書いてあります。それから、その先にですね、Another part is, however, colchicine probably results in a slight reduction of hospital admissions or deaths within 28 days and the rate of serious adverse events compared with placebo. So, this is the part they said, they found colchicine could be effective for preventing hospitalization, so that's good. But the rate of serious adverse events compared with placebo, the rate colchicine did better than placebo, so that's interesting. Maybe many patients had a nocebo effect by taking those placebo pills. ここで書いてあるのが、コルヒチンが入院のリスク、それから致死のリスクを軽度のCOVID-19、無症状あるいは軽度の患者に対してはそのリスクを4週間のところでは下げるっていうことと、それからプラセボを使った患者さんとコルヒチンを使った患者さんでは、コルヒチンを使った患者さんの方が副作用が少なかったっていう、プラセボをね飲んだ人がノーセボエフェクトっていうのがねいっぱい出てしまったという研究なんでしょうかね。All right, none of the studies reported data on quality of life or compared the benefits and harms of colchicine versus other drugs or different dosages of colchicine. このコルチシンを QOL であるとか、それから他のね治療と比較したりとか、あるいはコルヒチンの治療の仕方っていうのを比較検討した研究っていうのはなかったということですね。そして最後に We identified 17 ongoing and 11 completed but not published RCTs, which we expect to incorporate in future versions of this review as their results become available. Hopefully they will find more, and if this seemed to help with preventing the progression of disease if used for mild COVID patients, then it's another charm you can have in your pocket, saying if the patient has a very mild COVID or asymptomatic COVID cases, some people may select to take colchicine, so we'll see.
一番最後に書いてあるのが RCT で17個が今まだ検証中で、なおかつ11個がその研究が終わったけれどもまだ論文が発表されていないものがあると。なのでそれが発表され次第このレビューにも結果を含めて加えて改めて検証したいというふうに記載があります。これはいいことですよね。これからじゃあもっとねどんどんデータが来ることによってやっぱコルヒチンって使わなくてもいいのかな、使った方がいいのかな、そういった判断がよりしやすくなっていくと思います。特に軽度の COVID-19 の感染症の患者さんに対しては使うと入院とかね致死率がやや下がるという結論も出ているので、もしかしたらねこのままデータが継続されるようであれば、例えば軽度の患者さんでね内科からじゃあちょっとこれね安心のために飲んでおきましょうかみたいな感じで渡される日が来るのかもしれません。Alright, so that is going to be it for today's article review session. If you like the video, please click like, and if you haven't subscribed to the channel, please do so. Thank you very much for viewing this video till the end. さあ、今日は口腔顔面痛、バイリンガルですね。バイリンガル口腔顔面痛口腔内科チャンネルのビデオをご覧いただきどうもありがとうございました。もし、ね、気に入ったらいいねボタンと、それからあれは高評価ボタンっていうのかな、そのボタンと、まだチャンネル登録がお済みでない方はぜひ登録を済ませていただければと思います。それでは今日も最後まで動画をご覧いただきどうもありがとうございました。